Caen unu legisto starigis, cae tentis lin, dirante, Maestro, cion mi faru por heredi eternan vivon? Cae li diris al li, Cio estas scribita en la legio? Cien vi legas? Cae li responde diris, Amu la eternulon, vien dion, per via tuta coro, cae per via tuta animo, cae per via tuta forto, cae per via tuta menso, cae vien proximulon ciel vin mem. Cae li diris al li, Vi prave respondis, tion faru, cae vi vivos. Sed li, desirante pravigi sin, diris al Jesuo, Cae cio estas mia proximulo? Jesuo respondis, cae diris, Un homo malsupren iris de Jerusalem al Jericho, cae li falis en la manoin de rabistoi, cioi lin senvestigis, cae batis, cae foriris, lasante lin duone sen viva. Cae lau ocaso un pastro malsupreniris la saman voion, cae lin vidinte, li preterpasis aliflanque. Cae tiel same unu levito, veninte ala loco, cae lin vidinte, preterpasis aliflanque. Sed unu samaritano, voyagiante al venis tien, cie li estis, cae li ecvidinte, li cortusigis, cae al proximigis, cae bandagis liain fundoin, cae surversis oleion cae vinon, cae li metis lin sur sien veston, cae conducis lin al gasteio, cae zorigis pri li. Cae da morgauan tagon, li elprenis du denaroin cae donis ilin ala gasteiestro, cae diris, zorgu pri li, cae cion li vi elspesos, mi tion repagos al vi, ciam mi revenos. Ciu el tiui tri, lau via opinio, sin montris proximulo de tiu, cio falis en la manoin de la rabistoi. Cae li diris, tiu, cio faris al li compaton? Cae Jesuo diris al vi, iru vi, cae faru tion saman.